Le roi lion. Le jour se lève sur la savane africaine. Sur le rocher du roi, Rafiki, le vieux chaman babouin, porte dans ses bras le petit Simba, le fils de Mufasa et Sarabi, pour que tous les animaux de la jungle connaissent et saluent le futur roi. Le petit Simba grandit heureux. Il est sûr que pendant son papa reste près de lui, rien de mal ne peut lui arriver. Mufasa lui parle du monde qui les entoure, des sentiments et de leur mission sur la terre. Simba, mon fils, je vais te raconter quelque chose que mon père m'avait raconté il y a longtemps. Regarde le ciel. Les grands rois du passé nous observent depuis les étoiles. Ils seront toujours là-bas pour te guider. Et moi aussi. Mais tout le monde n'aime pas Simba. Scar, le frère de Mufasa, est très jaloux du roi et de son fils. Cette maudite boule de poil va me voler. Je le hais. Et je hais aussi son père Mufasa, bien qu'il soit mon frère. C'est moi qui aurais dû être le premier héritier du trône. Mais maintenant, c'est Simba le futur roi. Il faudra que je mette au point un plan pour m'en débarrasser. Scar, maléfique et père, fait fuir tous les gnous à travers d'un étroit passage entre les montagnes. Apeurés, les animaux ne voient pas Simba, qui est en train de se faire piétiner. « Dépêche-toi, Mufasa !» crie Scar. « Le petit Simba est en danger. Vite, sauve-le !» Tout de suite, Mufasa saute au secours de son fils. Simba est sauvé, mais le corps de son père, le bon roi Mufasa, gît sans vie sur le sol. Scar, satisfait après cet affreux événement, se débarrasse aussi de Simba. « Cours, fuis, cache-toi. Tu es le responsable de la mort de ton père, le roi. Échappe-toi avant que les autres ne te le reprochent. Ne reviens jamais. » Le pauvre Simba, très malheureux, se réfugie dans la jungle. Là-bas, il rencontre deux sympathiques personnages, Pumba et Timon. En leur compagnie, il grandira sans souci, en cachant ses remords et sa terrible histoire. Le temps passe, et Simba vit heureux avec ses amis. Il ne veut pas de responsabilité, il veut seulement s'amuser et oublier. Mais un jour, une jeune lionne découvre sa cachette. « Simba, c'est toi ? Tu ne te rappelles pas de moi ? Je suis Nala. Pourquoi tu nous as fait croire que tu étais mort ?» Nala reproche à Simba de ne pas avoir défendu la meute de la tyrannie de Scar. Simba ne veut pas d'histoire, mais le vieux singe Rafiki et l'esprit de Mufasa lui rappellent sa mission sur la terre. « Je relève le défi, » dit-il en regardant les étoiles où vivent les rois du passé. « Je combattrai Scar et je récupérerai le trône. » Simba retourne sur le rocher du roi. Là-bas, aidé par les hyènes, Scar gouverne cruellement le monde de la savane depuis la mort de Mufasa. Scar tremble comme une feuille quand il voit Simba, jeune et fort, avec l'allure d'un authentique roi. Les deux lions s'engagent dans une lutte féroce pour le trône. Scar essaye de gagner par tous les moyens, mais finalement, la force de la vérité s'impose et Scar est défait par son neveu. Tout est bien qui finit bien. Simba et Nala sont heureux. Simba, maintenant, une nouvelle vie commence, dit Nala gentiment. Je suis très fier de toi. Non seulement tu nous as sauvés du tyran, mais tu as aussi prouvé que tu es digne d'occuper le trône du rocher du... Peu de temps après, les animaux de la savane se réunissent pour fêter la naissance du fils du nouveau roi. Simba et Nala contemplent comment Rafiki porte dans ses bras le petit lionceau. Le règne d'un roi arrive et s'en va comme le fait le soleil, récite le vieux singe. Un jour, le soleil se couchera sur le règne de Simba, et il se lèvera sur le tien. Continuons ainsi le cycle de la vie.